Kardom adaba birta long pen niliklar EDBP non birtang ton pen arjuitha. Lakhain ko rakithom Bokozan MSC constituency angkang Bokozan Dhansria Langroy akungalong Kedo children prakalong kelang ke pangkrea jok aprang ason ko anma lon ke donang jikalisi monabang ke muring sangsi prit thangan pinlo. Jatsemet langdam pulote Bokozan rong supialong lapuson ki jui kelang adim na hokta ave. La ilong vet pule pudet sita henglo ne. La so jok ningkan ke thom plia prang malom ke labangso children prakalong alir alon du oa jok penang ki jui kelang atum dam si chimit me pinason la penamen tami penang chithang ponsi alir alon du olo. Bonta non ke labang so adim kelang kela namate ke pangthira sapta ka vedera jok parkar lo chainong bisi jui phuna sonsi thekpon long rong lo la so jok mir theng pi theng pranga rong hai huyanta chainong bi ka chobesi prit thangan pinsi habida son chemandet asonsi dolo lan chot kalisi klim somara tum ki jui adim malomanta chainong atum si pache hetlo la pente long hai huyanta hengno thailo Lasi cherok tokarat pen kachuning ripona tengke local MSC mate EM Madhuria dekhial pukon labang so puthak masabardi chipira chelang chari pona sonte misenji athe constituency arlo along lapuson children park kedoke alangli ningarong nangchi apotno Sita non ke alangli lahaya puthak masapta RD kachipi pon pedat ajok ap otsi pinila bangso children park lapuson nang mandet no pusi cherok tokarada tumpen jongpon. News report KATV News. Keramtang musik ni phai trogar ni Duarbagori Press Club pen Karditang Dorsing Tok bi amen pen Arnisi Farman volleyball tournament during background along Kipathu Kibipon. Lason si Keramtangar ni Duarbagori Press Club along Abarim Debating Secretary Karditang Dorsing Tok bi alang di Penangan Duarbagori Press Club along ke claim ke dam ke misen rada tumaphan Penangan birda ke mi ki pache thangjia sai sitame claim ponlo laso hot alang di kupi ko son pen lone kopai kelang no pen a jok kidnia ke so kacholong lok a jok labang so pirthe pen heloving adim sangket chu endam juilo Bangso pen a jok alang di name pen Duarbagori Press Club atum pen one day volleyball tournament during playground along ke pathu padoponlo Laso hot alusiaman peng pen kachetong dun jirening ki social worker cancelling ti during forest bid in church Duarbagori Press Club Amaipur Rajesh Teron General Secretary Rangsina Bay Financial Secretary Robinson Killing Debating Secretary Risaning T Sport and Cultural Secretary Rovelson Rongpi Kajiranga in church Thompson Terang Office Secretary Edwardson Crow Assistant Office Secretary Mirsing Tokbi Members Harthang Singh Naratum Pendang Lok Penangan Kithe Kidingatum Chetong Dunrinti La pending keme pen nang cherabdun lake Jamesin Hanse volleyball tournament during along kibi pon a hut team sirkep an chipate padupon lo. La so hut chingthur team e la pen kuthuriya team atumsi final ang ding chipopon lo. Pen nilitum da volleyball patu bipon lo. Abang so kibi pon lo. Pini nilitum to da pen nona nilitum one day match aphan nilitum bipon lo. La so long dak team
near cap do alang litum tim sir cap ne do alang litum nang join lo so tim sir cap nang join nun pen final nang deng bang ke ka che phopon la ke chingthu team A la pen kuthuri atum pen si che phopon lo labang so ka che phopon la long kuthuri atum pen che phai pon lo so che phai pon se nilitum dak dwar bogri press club pen nilitum nong istame pipa jer do no la so kicheng sia nong e kipa jer pon la ke nilitum dwar bogri press club bangso hut kuthuri atima tum ke thek muchoda jok ching thur team e atuma phan parem pon det si kuthuri atima tum ke cheng sia nong e chepalong pon lo la pen chinia nong e ke ching thur team e atum si chepalong pon lo na sondak thak chepadok pon thega po asi nilitum rathoi pen na chuning ridunji ke laila la sondak thak ke bang jilanga sengkan long same nang nitum non ki thul miu tum phan ning nang pathe pon po nilitum same nong e ki pi pon la ke cheng sia nong e ke duarbaguri press club amai phu rajesh teronari deng pensi pi pajir pon lo la pen chinia nong e bangke kachiranga in charge thomson terang pensi pi pajir pon lo Diring pen Thomson Terang KATV News. Nona kaila ki digital mate 5G akaisi nang manlo. Lapen abang putin abang fitin na rideng along sitami smartphone Android phone dorepsi ke onglo. Bonta anutinari deng along le suri pharo phone do pusitami thangna da le kachopawang ithe katuma ve ot paki joy baret asonsi thek pon long bonta naili tum non pen ke 5G smartphone ke ot paki joy nang hilo mate smartphone ke ot pen ali do po Angta na dedalong pen ke paklang pon isi online job Virgin Media Limited thi hek pen VML social media chatayalong nangli tuma phan nangban pi iglo Lason si bangso online job asai VML along karbi anglong arlo along sitami ke ong dung atum ke claim dun bang dolo pura ke claim kedam chethan chepari adima phan pu thik ponsi ang song atoy yateng pen kedam tang busik ni phainer cap ani taralang so along VML asai hem inku ponlo Bangso asai hem kimi kang pua jai megalong aluhi sar po aman pen karbi jutang asong abidi sar mate amai khubari Chandra Singh Pro kachetong dun along ke ongdung VML along ke klem dun bomatum chetong dun rinti si sai hem kang pua long RD pidun Jatsemet VML online job along ke claim dun jia phan kachisik nang jia son alang li tuma hin pen ke pachini pon lake tangka suri hini la pen claim dun jia bang phi bang phuatum arta trainer cap abad dunang ji la penang parta misen smartphone dunang ji la si bang so chataya long joy ke pen ning ke hangatum claim dun iklong ji pusi pachini pon La pena dun chu bang so chataya long woreng ang hoi kavia tuma pen sai ka chuklema tum sitami ang parta woreng claim bom biha bepar claim na tum sitami bang so VML job along claim dun long pusi klardak pen pachini ponsi sai hem kang pua jai make mesen pen pachun pon News report KATV News Pinya birta ke lan sikang ton lo dumi thak mi kardom